kay imong namungga. Unya ga, unsa may imong sudan karong hapuna? Unsa naman Hindi. imo? Ha? Unsa lagi imong sudan karong Wala. unsa lagi sudan nimo karong panihapon? Kuan mga chickens. Mga chicken. Chicken ang imong sudan? Oh, Chicken banana. sige kantahay kong chicken Banana. banana. Chicken, Dao. Dao. asa day imong mama day ga? Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. Chicken Ay banana. natulog imong mama. Wala. Nginaman lagi natulog sa likod nimo o kinsa man na? Daddy. Kung apila na imong effect ga. Ayaw lagi kung apila na imo. Lo, lugwa pa lagi ka ga. Sige ga, kanta daw anang kana, filtera ga, kantahi ko. Inja. Wala. Nga. So wala pa ko yung tawag ga. Gaunsa makadiana ga. Kaya natulog naman na imong papa ga. Tawa. Gaunsa lagi. Gadula ra ka sa yung phone. Ikaw ka reverse. Gana lang. Ang gwapa lang. Ganan ka na. Apil. Ya kan unsa makauras matulog ga. Dugay. Wala kay klase ugma day. Wala kay klase ugma. Ay, imong papa o natulog man na imong papa o sige masayaw ka. Bong bong bang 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 bong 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 bang ming ming bang ding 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 sawa ka diri sawa ka aligan ding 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 bodot sayaw ka dong sayaw ka dyan ding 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 kanta pod unsa man sayaw ra man kay kagway music o na saba kay kay imong papa makamatag na ron.